Günaydın arkadaşlar. Bugün pizza yapıyoruz. Yakınınızda fırın varsa bir tane, iki tane ya da yani kişi sayısına göre ekmek hamuru alıyoruz. En kolay bu. Hemencik yapılabiliyor. Önce tepsiyi biraz yağlıyoruz. Hamurumuzu düzgünce koymaya çalışıyoruz. Ama ilk başta zaten çok düzgün olmuyor. Hani yağdan dolayı kayma, toplanma olayı var. Sıvı yağ, salça ve naneyi birazcık pişiriyoruz. Sonra hamurumuzun üzerine sürüyoruz. Hamurumuzu açmaya devam. Şimdi mısırlarımızı ekliyoruz. Ben mısırı bol kullandım. Siz kendi zevkinize göre ayarlarsınız. Şimdi salamlar. Salamları da her tarafa dağıtıyoruz güzel şekilde. Tarafa dağıtmaya çalışıyorum. Sırada sucuklarımız. Onları da güzel şekilde yerleştiriyoruz. Bunlara çok özendim. Sucuklara hala devam. Sonra biraz düzenliyoruz. Sırada sosislerimiz. Minik oldukları için dağıtıyorum. Biraz daha hamurumuza bastırıyoruz. Sırada zeytinlerimiz var. Ben siyah ve yeşil zeytin kullandım. Siz kendi zevkinize göre ayarlarsınız. Çekirdeklerini almayı unutmuyoruz. Düzenlemeye devam. Önce görsellik önemli. Tamam, hazır her şeyimiz. En son üzerine biberlerimizi koyuyoruz. Mevsimi ise domates de kullanabilirsiniz. Tamam, artık pişmeye gidiyoruz. Önceden ısıtılmış fırın. İlk başta alt kata koymaya dikkat edin, özen gösterin çünkü altı pişmediği zaman kötü oluyor. Artık pişti, kaşarlarımızı döküyoruz.
Kaşarlarımızın erimesi için birkaç dakika daha fırında kalıyor. Pizzamız hazır. Afiyet olsun. İsterseniz önce keselim. Ve şimdi afiyet şifa olsun.